Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái boin keén asó? Onora bála asó né? Ummid gorí onora bála táiba bóli. Allah taala onora beggúnore bála rakók, kúcit rakók. Toi ya gorom cúru ói giyé goi Dubair mazé. Aijja 2026 April 28. Tarfore Rohingya hálot, Rohingya garden or hálot hondilla de ehón onore ekkena gorí update gorámar. So, ibá óilde toris gas. Ibá óilde toris gas. Toris dóijje, macállah, bicí cúndor cúndor toris dórer. Tarfore toi duwa tinno asé toris gas. Fisor gua baiyon gas, ful gas, tarfore holod gas asé, maru cák asé, tarfore moris kira, uore kira, tarfore bossoin, tarfore bossoin dóijje, macállah. Ibá soya, ibá óilde donna moris. Ibáre donna moris hoó. Añárar decór mazé asé de ibá donna moris. Hákor mazé uggúa uggúa galor mazé gala dile, tarfore háite bicí moza, zal ó, kúcbu ó. Ibá dabbar mazé lagaiyé de moris gas. Uore tomator, tomator. Tarfore tomator gas mori zargói. Gorom zotte aiyér mori zaibói, yá beggín aste aste. Hormak, hormak te goromor mazé ó tura. Tarfore arekkán gas dahái onorare, ibá soó de. Ibá óilde donna moris, bicí dóijje, macállah, kengóri dóijje soó. Nisor gua óilde abbar toris gas. Uçár foila dahái de ibá Bangladecor toris, ibá óilde Iuropor nosol, ibá ekka gulgulla mikká. Ibá mazé fulaiyóre aicé no dóre, dóribo ene. Tarfore eçé capsicum asé. Tarfore donna moris soó, donna moris soó, cúndor gorí. Cúndor, cúndor lage. Zomokka gorí dóijje. Capsicum soó. Capsicum. Tarfore nise lagaiyé de maris gas. Maris cák, ibá lemu gas. Ibáre hoó de Pakistani lemu. Ono 12 mac dórat táke. Ek mousum no, hár mousum ya foila ek mousum dóri giyé, ya abbar ful aiyér, abbar gura mikká hora aiccíl ódun, dórat tákibo. Hom. Ekka goromor mazé hom basé, thándar mazé ekka bicí basé, endilla ar. Gura gas hone bicí boro ówa no fore. Ibá óilde keçi patta buli hoó, Maluwar ekkula hoó. Te añárattú yá ehón háite háite adot ói giyói, keçi patta salanor mazé de de eriya. Tarfore soó, ibá óilde yasmin ful, yasmin ful hálas ói giyói fúçiyóre. Tarfore ibá óilde tut gas buli hoó. Tarfore tut gas, gula dóijje. Gula bicí dóijjil, fuainde hái félaiye, añára yó háiyi. Tarfore ibár taste óilde hóriccá miça. Bicí hór óiyo no, bicí miça yó no. Endilla hóriccá miça. Ibá óilde tin gas, tin dóijjil, bicí dóijjil, e bosór hái félaiyi. Goto hailla yó uggúa háiyi, yá furai giyé goi. Sar mottú abbar cáid dóribo. Goromor mazé no dóribo ene. Ibá óilde lemu gas abbar, areggúa lemu gas. Ibár mazé bicí ful aiccíl. Te ful ehón hora hom laiggé. Hoi no fari kiyólla hom laiggé de. Te yián óilde añár garden ere. Te onora bála tákiba, kúci tákiba. Ze mullukot asó, e mullukor kanun loiyóre soliba. Háramottú basi táiba, fazzadottú, hoijjattú, maincóre zulum gorattú basi táiba. Hámica hálal hamaiba, hálal hábaiba, fuaindóre, fuaindóre, suaindóre. Te dua goríba, nizor koumolla, yá nizor koumor nam táibolla buli soli zaiba. Nizor koumor bodnam no dendilla goríyore soliba decór mazé. Te zun baáre asó riya, decór mazé te naiyó, tokriban furai giyé goi. Allah taala añára beggúnore kúci rakók, sóhi salamot sáte amonor mazé rakók. Dua gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.